Tere õhtust! Mul on au sisse juhatada sessioon, mille pealkiri on siis Eesti Arst 95. See on tänane viimane sessioon, nii et palun veidi veel kannatust enne õhtuseid veel lõbusamaid üritusi. Esimene Eesti Arsti number ilmus jaanuaris 1922, mil siis tollane toimetuskolleegium pani paika eestikeelse meditsiiniajakirja missiooni ning tegevuse põhimõtted ja on suur rõõm, et vaatamata ajalookeerd käikudele on meil põhjust ka täna siin tähistada ajakirja Eesti Arst 95. juubelit. Eesti Arst on üle elanud erinevate nimede all ka okupatsiooniaja ja on ta siis taasasutatud praegusel kujul siis 2000. aastal. Nagu me kõik teame, ajakiri Eesti Arst on ainukene eestikeelne arstiteaduse ajakiri, noh, võib öelda maailmas. Ja ilmselge, nagu mulle teada, oleme ka Baltimaadest ainukesed, kellel selline ajakiri, just nimelt teadusajakiri olemas on. Et selles mõttes on meil päris vedanud. Miks seda vaja on? No praegu tõejärgsel ajastul, kui meil ilmuvad ajakirjad, mida arstid sulle ei räägi, siis ilmselgelt on vaja ajakirja, kus on kirjas ka see, mida arstid teile räägivad. Et selle ajakirja olemasolu vajalikkuses ei kahtle ilmselt mitte keegi. Lisaks sellele on Eesti Arst ka Eesti Arstide Liidu poolt välja antav ajakiri ja meil Eesti Arstide Liidus on sageli vaja vastata inimeste küsimustele, et miks ma peaksin sinna liitu kuuluma. Ja üks väga hea vastus alati on see, et aga siis sa saad Eesti Arsti ja päris paljudele inimestele sellest ka piisab. Ja võin öelda, et meie Eesti Arstide Liidus teeme omalt poolt kõik, et võiksime varsti tähistada ka selle ajakirja 100. juubelit ja neid juubeleid ka edaspidi. Aga enne kui me läheme tänase nii-öelda jutulise osa juurde, soovib Eesti Arstide Liit tunnustada endiseid ja praeguseid ajakirja töötajaid ja üle anda neile siis tänukirjad. Ja sooviks alustada siis Väino Sinisalust, kes on siis ajakirja peatoimetaja selle taasasutamisest siis 2000. aastal. Ja täname siis asjatundliku ja tõhusa töö eest ajakirja Eesti Arst arendamisel ja Eesti meditsiinikeele hoidmisel. Ja ütlesi, palun teil ka siia jääda, et neid tänukirju tuleb veel ja äkki oskate siis iga inimese kohta ka paar, või mõne inimese kohtagi paar head sõna öelda. Meie praegune peatoimetaja, doktor Ülla Linnamägi. Tegelikult Ülla alustas Eesti Arstiga juba aastal 2000, kui toimetus ja Tartusse kolis, kus me tegelikult kõik olime tundmatus kohas vettehüppajad, aga õnneks ära juppunud ja ujusime välja. Vahepeal küll Ülla oli eemal arsti ajakirja tegevusest, aga viimasel ajal on ta siis kolmas aasta oled sa juba peatoimetaja. Neljas. Või neljas, veel parem. Soovin edu sulle edasi. Urve Pirso. Urve on samuti toimetuses alates aastas 2000 ja tema on meie eesti keele hoidja, arendaja ja viljeleja. Ja ta on tänu sellel, et ta kõik meie artiklid läbi loeb, on ka väga hea ekspert meditsiinialal ja just nimelt eestikeelse meditsiinialal. Nii et suur tänu sulle. Ester Jaigma. Ja
Ester on samuti toimetanud alates aastast 2000 ja tema hoole all on inglisekeelsete kokkuvõtete redigeerimine ja korrastamine. Nii et see on ka tänuväärne töö, sest usutavasti isegi mitte eesti keelt oskajad mõnikord neid resümeesid loevad ja saavadki aru, mida Eesti arst üldse öelda tahab. Et suur tänu sullegi. Kai Tamm. Kai alustas Eesti arstiga samuti aastast 2000 ja kuigi ta on hariduselt arst, oli ta väga asjalik raamatupidaja ja majandus, see hoidja. Ja siis sellest ajast, kui aastast 2009 Celsius võttis Eesti arsti välja andmise üle, siis Kai toimetus lahkus. Palju tänu sulle, sest me saime edukalt väga hästi hakkama. Meil oli raha rohkem kui praegu. Tiiu Tomberg. Tiiu samuti alustas aastast 2000 ja kuni aastale 2009 oli ta väga aktiivne toimetuse kaastöötaja, aga siis kui Celsius väljaandmise üle võttis, siis lihtsalt ei olnud enam nii palju töötajaid vaja ja Tiiu aktiivselt toimetuse töötajast lahkus, aga ta on väga tubli kaastöötaja olnud edasi autorina. Et suur tänu. Marju Herodes. Marju liitus meiega vist aastast 2003 ja oli kuni aastani 2009 samuti toimetaja. Väga asjakohane ja viimasel ajal oled sa küll vähegi kirjutanud, aga ma usun, sa jätkad seda. Suur tänu. Reile Johansson. Ei ole vist täna siin. Järgmine. Reile on kõige noorem toimetuse töötaja, üliõpilane, aga juba küllaltki kaela kandav. Keili Ehasalu. Keili ametlik nimetus on projekti juht, aga tegelikult on ta sisuliselt tehniline toimetaja ja hoiab, et seisab hea, et toimetus koos seisaks, et toimetajad kõige lähe oma töö ära teeksid ja kui midagi unustad, siis annad teada. Jätka samas vaimus, aitäh. Ja vastutava väljaandja esindaja Siim Nahkur, kes kuuldavasti ei ole ka täna siin, aga aplaus talle. No ega tema kohal olek alati vaja ei olegi, sest on asjad nii seadnud, et siiski ajakiri ilmub. Suur tänu. Enne kui me jätkame sõnaga korraks praegusele peatoimetajale, doktor Ülo Linnamäele. Kas tuleb äkki siia? Töötab see asi, jah. Nii, ja et ainult meil ajalugu ei ole, meil on tulevik ja väga tugev tulevik juba kolmandat aastat. Teeme me konkurssi arstiteaduskonna üliõpilastele, minu esimene artikkel. Ja see on Eesti arstiteadus üliõpilaste selts ja Eesti arsti artikli konkurssi nime all on välja kuulutatud. Kõik need artiklid, mis on tudengite poolt kirjutatud, on olnud väga kvaliteetsed ja võrdsed meie arstide teostega. Ja oleme ka kõik need publitseerinud, aga selle aasta vaieldamatu võitja oli Kristiina Juhkam oma artikliga perinataalne isseemiline insult. Ja ta ütles, et ta on siin. Ja.
Ma tõesti loodan, et sa jätkad, see oli väga hästi tehtud artikkel. Ja on ka teise ja kolmanda koha omanikud, aga nad ei ole teatanud, kas nad on kohal. Minna-Marii Lett, lehvitagu, kui on kohal. Ei ole. Ja Liis Lääts, samamoodi nad ei ole, nad ei teatanud oma kohalolekust. Oli, teemad olid Omali Subaavi toime, ohutus kasutus laste populatsioonis ja mina, Letti, oli kaasaegsed psühhotroopsed ained ning nende mõju hingamisfunktsioonile. Nii et tudengid on meil vääriline järelpõlv, aga nüüd. Ja tulevik on olemas, kirjutage. Muusias, kaks sõna peab ikka selle kohta ütlema, et meil ikka veel on konkureerivaid, nõnda nimetatud konkureerivaid ajakirju. Need ei ole mitte konkureerivad sisult, vaid kirjutajate. Testis on nii väike kirjutajate potentsiaal. Ja ärge palun kartke seda, et kirjutades, et oi, et ma ei saa hakkama, tuleb liiga teaduslikult kirjutada. Saate küll. Kirjutage palun. Suur tänu. Ja nüüd siis tänaste ettekannete juurde. Alustuseks lubage sisse juhatada Ken Kalling, kes on Tartu Ülikooli meditsiiniajaloo lektor ja kes räägib siis sellest ajast veidi, ehk minevikust, mil Eesti arst tehti. Palun.